Bilongen nigamtoa. Salgipeng chipakkode bilongen nionatna nama aro saliramchiba aditan a·brirangko nikama. Indake samtangtango burungari duloba ia biap namen rotogipa damsa ong·a. Tarigenkon ia gimikkon. Indiba da·ode mamangan dongkuja. Ianona manderang da·on bang·en re·bae neng·take rotokengakon aro bosturangko an·tangtangni ringa cha·anirangko ino galangaha. Rongtalgipa dongkujakon. Ian salgipeng chipakko nikatenga. Salgipeng salaram chipak. Ia biapode ian sukalgipa a·tambo daka. Sukalgipa bak ian. Gitchambejok, nosto ong·manjok. Iano kaida ja·mano nambate riknaba donga. Aro aiwa a·tambo damsa, ukoba maikoba dakna miksongengakon. A·ako name wang·gale donenga. Chilgale. Nambejok iako indake government jako ra·e ripinga aro tariani gimin. Anga chanchia iaba damsa biap manderangni rona namnikgipa ong·gen mikkangchide. Ding·karini somoioba maina ino bilongen balwananga aro ka·sina. Da·o ia tarina nanggiparang dongkuenga. Indiba aditan kamrangde matchotengjok. Ian mongsonggipa sorokona step daktoa. Ian ronaba bol bang·ani gimin ka·singen. Sal ding·mitingoba. Iaba asonge ronarangba namaigen. Ba pulrang ge·genma iano ma·sijaenga. Samba ketchion asonganirangkoba tarie dona donga.